makainspirar asin makapagpapairarom kan sa tuyang katolikong pagtubod. Mga giya pasiring sa padagos nato na paglakbay. Lakaw, maghiras, digdi sa DZGB. Na taon na biyaya, salamat kaguranglan sa imong banhi. Misyon na tinaosa sa mong puso, sa diri mi iniaatang danay dayupot sa pagsimbag, uya andam kami kaguranglan. Mga Pilipinas, mga Pilipino, saan man naparte kan mundo, mga Katoliko, mga Kristiyano, sa bilog na Albay, bilog na Kabikolan, saan man naparte kan mundo. Good morning, good afternoon, sa Indugabos, mga tugang, Miyerkules ngunyan, lakaw, maghirasa sa tuya pong programa. Sa tuyang pag-irestoryahan ngunyan na paghahapon, ang may kinaraman po sa paghahanda para sa DPA 3. Ini po ang pinag-aapod na Diocesan Pastoral Assembly 3. Ha? Kang inot po, mga tugang, igwaki 1. Siyempre, number 3 na ngunyan, may 1 and number 2. And it so happen po na ang mga giniribong iyan, maminsan, nakakabisita kita ka ito duman sa Bethlehem. Mga tugang kung paano pinag-formular kan sa tuyang diocese. Ha? And then, pinapanginutan mismo iyang kan sa tuyang ginagalangan na obispo. Kaya, ano po ang katuyuhan, as in ano buheto, mga tugang kang Diocesan Pastoral Assembly 3? Ha? Ano ang mga nakapalaman asin paghahanda? Tabi, nagigibuhon dyan. Para sa ano mananggad dyan? Ha? Para mananggad sa ano yan? Ano ang kuwangkaan? Ano ang relasyon kaan? Sa tuya, mga tugang na mga parokyano. Sa tuya, tabi na mga Katoliko sa probinsya Kanalbay. Siguro, maski mga iba-ibang mga relihiyosong denominasyon, tayo ni baga po, may mano yan. Ngunyang bagang taon, 500 years of Christianity ang pinag-islibrar ta, maraman ta kung ano po ang magiging laman kan sinabi ng paghahanda na yan. Asin kaya, siyempre, ang hapot kan mga ano yan, Katoliko, Kristiyano, ano yan para sa muya dyan? Yan. Kasabay niya to sa Technical Department, Ronald Baldo, si Richard Astor sa IT, ang operator, kansa mo yung mga guest para po sa via Zoom conversation ngunyan na paghapon. Partner niya to, and may guest kita ngunyan. Inutunta ngunyan sa tuyang partner na ipapamidbid mga tugangan sa tuyang bisita ngunyan na paghapon, Monsignor Crispin Bernarte. Maray na hapon tabi, Mons. Sa imong Henry, maray na hapon sa gabos na mga nagsusubaybay sa tuya, nagsusunod sa tuyang programa kada Miyerkules sa bilog na runa kan region, sa bilog na Kinakban. Ngunyan, dagdag pa duman sa imong nasambit, Opo, Henry, opo. na sa tuya man na hihilingon kung ano na ang mga nangyayaring programa sa ebanghelisasyon, Yes. digdi sa tuyang diocese. Yes. Ngunya na kita nagsiselebrar kay ining ika-500 na taon kan sa tuyang pagtubod. Lalo na o partikularmente sa panahon na ini, nayaon kita sa pandemya. Yes. Asin ngunya na hapon, igwa kita ning bisita. Asin ang bisitang ini very much involved sa tuyang simbahan sa tuyang diocese, Opo. asin sa programa pastoral kan sa tong diocese. Oo. Siya dati kong partner sa evangelization program sa paagi kang Commission on Christian Education sa Ayun. nagkapirang taon. Opo. Asin yaon pa mang giraray siya diyan sa komisyon na iyan. Asin pa po sa na iyan, siyang ngunyan, iyon na naman ang sakuyang partner sa pagselebrar kay ining 500 years na ini sa Opo. laog kang komitiba sentral kan sa tuyang diocese ang steering committee kan 500 YOC. Opo. Asin partikularmente sa komitibang iyan, siyan inkargado sa sarong survey
first time na igwa kitang pastoral service sa diocese, Oy. tanganing makakuamang kita kiladawan kung kumusta ang pagtubod kan sa tong mga laiko, Opo. asin mga padi. Mhm. Ang sa tuyang bisita ngunyan Henry, asin mga tugang na nagsusubaybay ngunyan, Yeah. teng iba kundi si Dr. Rosemary Salazar Climenya. Yes. Madam Rose, welcome po sa satuyang programa. Good afternoon po, Auntie Rose. Good afternoon. Thank you po, Mons. Hi, Henry. Yes. Good afternoon po sa mga nag-aantabay sa DZGB. Good afternoon po. Garimid-bid ko na pinto sa likadan mo. Aram ko po kung haing ka eh. Kumusta po Nasa kamo? office ako. Kumusta po kamo? Marayman po. Thank you. Mhm. Okay, so Mons, ano po ang inotuntas? Ma-update mo na kita kang so nangyayari ngunyan sa evangelisasyon tao. Shall we proceed now to the preparation muna para sa mas DP3? magayon, Henry, na duman mo na kita maeno. So, evangelization Yes. program mo yan, Yes. lalong-lalo na sa paagi kan Commission on Christian Education Yes. na pinapamayuhan nin sarong padi asin ni Madam Rose. Yes. Okay. Sige po. Dr. Rose, maki-update po kita sa mga listeners viewers po sa Facebook hanggang sa ina po ang satuyang ginigibong evangelisasyon para po sa satuyang diocese. For ako, kundi po ako nasa Mons, ining pigigibutan ko niyan, parte po ini kang DPA 2. Di ba, Monsignor? Parte kan DPA 2 asin naghahanda na kita Para sa DPA 3. na mangyayari sa maabot na Agosto. Yes. Opo. Sige po. Dr. Rose, please go ahead po. Yes. Ang sinasabi po ni Mons Kazubago, dati ko siyang kairiba sa Diocesan Commission on Christian Education. Siya po ang kainut-inutang chair kang commission and I was his co-chair. Yeah. Kang natawan siya ki iba pang mga responsibilidad sa diocese. Ang naging chair ko na si Monsignor Noe Weng Thomas. Ayun. Kasi celebrar pa lang kan sa iyang pang 40 years. Human ng God. Oo, Eh, nahiling ko sa Facebook sa mga greetings. Monsignor Yes. Weng. Sacerdotal So, siya po ang anniversary chair. po, no? Di ba? Ano po? Sacerdotal anniversary, Monsignor Weng? Yes, 40th. 40th. Okay. Mhm. Opo. So, ang Diocesan Commission on Christian Education, igwa po kaming mga sub-commission, as in mga committees. Opo. Ang mga sub-commission, ang enot na enot, yung ang Legazpi Catechetical Ministry. Na pinamamayuhan man ngunyan at the same time ni Monsignor Weng Thomas. Opo. Ining sub-commission on catechetical ministry, ang yaon po dyan sa tuyang mga katekista na nagtuturo sa mga youth and children. Opo. Sa mga kang daay pang pandemya, yaon po sinda sa mga schools, sa mga elementary schools, lalong-lalo na, and sa mga high school man. Pero since last year, Opo. since face-to-face classes, ang mga catechetical instruction ngunyan, video na. So, we have modules na pigpepresentar kan mga katekista sa Veritas and igwa pang saro pang ano to months sa pamudyong. Hamudyong? Yeah, so iyo ang may mga modules sinda per grade level. I see. So meaning po, nag-adapt kita po kang presenteng sitwasyon ta ano? Kausa Yes. kang nanging resulta po kang pandemic. Nasundan pala niyang kan sa tuyang diocese para day maputol so sa tuyang programa sa Panday evangelisasyon. maputol, Yes. Opo. Ay, very good. Okay. Oo. So, namdamog ko po na nasa grade level and up to what level po? High school, college? And what about po sa mga Dapat parishes po? up to junior Auntie? high school, pero ang nakumpleto pa sa nangunyan garo hanggang sa elementary, but they're working now on the junior high school. Ayun. Very good. Okay. So, nasa school, ako nasa mga eskwelahan po kita. Kumusta po ang mga programa sa mga parokya?
lalo na po na makaabot tuman sa mga grassroots po sa satuyang mga barangay ta. Sa mga discussion mi po ni Monsignor Chris, magpuon kami digdi. Kadakol kitang mga viewers, mga listeners na ngayon mi lang iyan nasa butang palan iyan na mga araw ka na pigtatramin do sa radyo. Kumusta po ang kuang kay ni Tabi Auntie Rose ang ano yan, ang an immersion ta sa komunidad lalo na po sa mga barangay? Ang mga katikista yaon man sa mga member man sinda kan Barangay Pastoral Council. Mons. So sinda ang aktibong maray sa pagtutukdo, tapos lalo na pag-igwang mga baptism, confirmation. Yes. Sinda ang naghahanda po sa mga ma-receive kang mga sakramentong ini. I So, see. yung mga katekista. Okay. Monsignor, mas gusto ka pong idagdag? Garong klaro ang paliwanag sa tuya ni Madam Rose manungod kan kahaputan na ini. Opo. Na minsan yaong kita sa tao kang pandemya dahil managpundoan sa tuyang simbahan na lokal Yes. sa ministeryo kang harubay kan sa tuyang pagtubod pagpaliwanag kaya. Kaya kung ano mga prominenteng paaging unya na panahon, Opo. iyo man ang ginagamit kan simbahan, tanganing makaabot ang presensya sa satuyang mga kahimanwa. Opo. Base po duman sa DPA 2, habang kita palalaog din sa preparasyon sa DPA 3, ano pong mga programa na duman sugari, sabi nga ni, naka-full implementation na, ano po sugari, dapat pang husayon para po mas lalo na makaabot duman, asimak may tugma tapos sa obheto kang DPA 2, Tabi Auntie Rose. Sa Diocesan Commission on Christian Education, talagang ang pinaka successful sa biyunta sa pag-implementar kang mga plano, iyo ang catechetical ministry. Wow. Pisar na dakul sinda, Opo. talagang diyan nagpuon talaga su commission work. Ang saro pang subcommission po, ang Biblical Apostolate na pinapamayuhan ni Father Marlon Bron. Opo. Yan. So, nagipuman sinda po ki mga modules on the Bible. May basic Bible seminar, may mas advanced man, and dinadaraman ninda po sa mga iba-ibang parishes. Iyon, opo. In fact, may nahiling akong sarong video ni Father Marlon Brune na na nailing ko, pigsundan ko ito, mga 5 to 10 minutes na video. And then, mas kwan man ang God, mas klarado, maski anong problema sa palibot basta may kuryente, basta may screen, nahihiling po mga araw ka na mga information para sa tuya ng mga kababayan. Okay. So with that po, habang naghanda kita pasiring sa DPA 3, ano po ang pinaka-obheto kung dapat pong gibuhon ini Monsignor Chris and Auntie Rose na dapat magkaigwa po kita pasisiring giraray sa DPA 3 ang sa tuya pong diocese? Sige po, Mons. Okay. Inutang ko na si Madam Rose. Opo. Kumpleto na kita ning madali na makumpletohan ta ang 5 taon kan implementasyon kang DPA 2. Yes. Kaya oras na naman na kita maghiro tangani na mga masunod na taon maplanuhan ta naman kung anoan sa tuyang gigibuhon. Kaya yaong kita sa paghanda. Ining mga picture sa tuya ni Dr. Rose kunya, ni Madam Rose, parte na ini kan paghanda kang preparasyon. Nahiling ta na padagos na naghihiro ang komisyon, tangani na makuan ng God ang kasimbagan sa pangangaipo kan ebanghelisasyon, lalong-lalo na ngunyan sa partikular na kamugtakan kan sa tuyang diocese. Na ngunyan, dahil kan mga face-to-face na na pag-adal, Yes. igwa ki mga isolated cases na nangyayari yan. Pero generally, Iya po. kitang face-to-face. Ang gabos ng mga aki
ang gabustang mga jóvenes nakatutok sana sa cellphone. Yeah. Kaya ngunyan, minatao kimagayuno na oportunidad ining komisyon na kung sila nakakahiling kung anong pelikula, kung ano diyan na mga palabas, igwa kita kimagayuno na programa sa simbahan Opo. na ginibika ining komisyon na ngunyan maprobisaran man kan mga jóvenes. And kapusa ng mga jóvenes, Opo. sagpod mga gurang makakapakinabang diyan. Yes. Tapon, iyan an very accessible sa tuyang material ngunyan ang simbahan dahil nagkukulang sa material na pwede manindang hilngon gamit ining mga gadgets ngunyan na panahon. Yeah, opo. Oni may text po digdi, Monsignor Chris and Auntie Rosa, no? Sabi niya, Hen, good afternoon. Pwede po mahapot kung si naging participant sa DPA. Although nadadangog ko ang kaito sa DCGP na piga-broadcast nindo, pero gari magayon so naging approach, pwede po ngunyan po na naghanda sa DPA 3, same participants po, ta siyempre ma-evaluate baga kang mga naging outpost sa DPA ito. Hali po sa listeners sa tabi, Monsignor Chris. Paki-ulit tabi, Henry, kang hapot. Opo, sabi niya, sisay nga po sa mga naging participants, magiging participants giraray sa DPA 3. Takang inot na DPA ito, nadangog niya sa broadcast sa DCGB na igwa ki mga representante sali sa mga diocese. Sa mga parokya. Ngunyan nga po daw, siyempre magkakaigwa na ki-evaluation para sa DPA 2. Sa DPA 3 yung manggaray po ang mga participante, tabi Monsignor. Magkakaigwa kita ning pagkakaiba. Ayun. Enot dahilan taang kamugtakan tangunyan, ibang-iba. Okay? So, sabi tabaga, so itong nakaagi old normal yaong kita sa new normal niya. Opo. Ang kamugtakan. Kaya sagkod ang mga paagi may kaibahan. Dahil man ang ahulugan na kung sinsay su partisipante kan DPA 2, man ang partisipante niya. Kaya mahalat sa nakita. Particularmente si Father Rex Arjona na yun magigitang bisita sa maagot na Miyerkules, iyo ang matao kan detalye. Ayan. Kaya, So, ko po iinutan si Father Rex, pero gusto kong i-anticipar. Yes. Kasi man ang ahulugan na kung sisay so participante kan DPA 2, iyo man sa DPA 3. Yes. Magkakaigwaning kambyo. Yes, okay. So halaton ta po, uli naghapot, sa masunod pong Miyerkules, mag-abang ka graray. Diba? Iyo tabi. Yes, okay. Balikan ko po si Dr. Rose. Pwede po, Auntie Rose, ma-share sa nagdadangog ang obheto kang DPA 3, asin kung ano po ang mga ideya na dapat pwedeng isasabay ta dyan para sa ngunyang pong taon. Obheto Opo. kan? Yes, objective po para sa paghanda ta sa DPA 3, Auntie Rose. Opo. So, ipadagos ko lang sinabi na ni Mons Ayan po. na siyempre, ang inot, ma-evaluate kita kang Yeah. nangyari na sa simbahan, pagpuon kang DPA 2. Yes. And ining DPA 3, bako sa nang sarong pangyayari ini, dakul na proseso, dakulang proseso, alabang proseso, na sa ngunyan pa lang, naghahanda na nga ni kita. Yes. So, sa mga parishes, sa mga diocesan commissions, nagkaigwa na kami ki mga evaluation. Kung sa ina kita nakaabot, Very magpuon good. ng DPA 2. Mhm. Tapos ipipresentar ang mga resulta kang evaluation na ini duman sa DPA 3. So, yung nga ni, ang sabi ni Mon, silingon ta kung hain na kita ngunyan, Yan. tapos ay naman kita paduman. Yes. So, kay puhan ta mga datos, nganing matabangan kita sa paglakbay ngani. Yes, opo. So tama, so gari observation kang listeners tana. So nabilog sa DPA 2, magkakaibang evaluation, and from there, pwede naman kita magpuon para po sa DPA 3 kung paano ito mas talong mas talong ma-improve. Ano Mapararom pang lalo. Okay. Kung di po ako nasasala, so DPA ito, tama ito mo sa natanggol ko sa 5 years implementation. Ano, Auntie Rose? 5 years, ano? Yes. Yes, 5 years. opo. And then, hindi pong mabibilog ta sa DPA 3
Pirang taon man po ini ang after Another kay 5 years. Another 5 years. Ayun. Pwedeng iguan ng ano? Ano mo? Another 5 years, ha? Oh, okay, medyo huralawig yan, ha? Pero nga pa makan si Monsignor Chris, pwede ma-retire. Ako nga ni-retired na. Okay. Pero, yes, Monsignor, go ahead po. Paglingkod sa simbahan, Henry, day pinag-iisipan retirement. Yes, yes. Iyo baga. Sagod na igwa kita kambala og ning buhay asin may panahon. Opo. Kita yaon magayon makaulugan Mm. na minadusay kan sa tuyang paglingkod para sa satuyang simbahan. Very good. Dahil edad, warang edad yan eh, di ba? Warang edad. Warang edad. Habang kita pag-aapon pagan sa tuyang kagurangnan. Okay. Saro po sa namin dahil na observe ko tabing objective, iyo ang magkaigwa tabi nin pastoral roadmap para sa 2022-2026. Tama ba? Celebration kan 500 years of Christianity. Pwede pong ma-expound po ini sa mga listeners and viewers tatabi. Tama iyan Mhm. na saro iyang kan obheto Mhm. na pag-abot kan DPA3 ipipresentar ining roadmap na ini. Ayun. So siguro ngunyan sa satuyang programa na iyan impormasyon para sa nasatuya Opo. na apresentar ka ining roadmap ka ini durante kan asembleya mismo. Mhm. Kaya iniinformar kita tangani na kita maging bukas na pag-abot kang aldaw na iyan uya palan ang mga posibleng mangyari sa diocese, bukas ang satong isip, bukas ang satong puso, tangani ini takwaning belo may Oho. implementar. I see. Again, ang detalye kan roadmap na ini ipipresentar Duman sa tuya assembly. ni Father Rex na maabot na Miyerkules. I see. So kung sabihin mo, di ba, 2021 ang pinaka-celebration takang 500 years of Christianity. Beyond that 2021, sa laog kilimang taon, nag-formulate ki mga plano base po sa naging kwanta, inspirasyon digdi sa nangyayari po sa tuyang 500 years para sa ngunya na taon. Iyon ang gad po, Yes. Henry, ang sa tuyang ginigibo. Mm. Pagayunon itong sa imong termino na sunma ko atang inspirasyon sa pagselebrar tangunyan. Yes. Talaga kitang hihiling kan mga kahulugan sa nangyayari ngunyan. Mm. Asin sarong kayan aktibidad ka ang tanganing makuha yan na sinasabi tang inspirasyon na iyo mabusol sa tuya tanganing maghiro na naman, magplano na naman sa masunod na 5 taon. Aha. Yun magayuno na ginigibong survey. May pastoral survey na ginigibo Aha. na Aha. ang pamayukang grupo kan research committee si Madam Rose Mangiraray. Ayun. So, kumusta po ang survey, Ma'am Rose? Ate Rose, na nangyayari magayon, ngunyan? nakakaugma. Oo, talaga. Bermero, medyo familiar man ako sa mga research baga ngaya, thesis ngaya, etc. Sa mga eskwelahan Yes. baga po. Ano po ang manner of, anong methodology na pagigibota po sa research para ma-extract sa information halin sa tuya ng mga respondents? Tulong parte ini yung ginigibuming survey. Mhm. Duwang focus. Ang focus ang clergy saka ang laity. Okay. Ang gusto tang maaraman how the clergy and the laity are living the faith. Oh, very good yan. Sinasabuhay ang Mhm. pagtubod. Opo, very good. Mhm. So, duman sa laity, duwang klaseng methodology ang ginibumi. Ang saro is a survey through a questionnaire na pinadarami sa gabos na parokya. Mhm. And then the second part is a focus group discussion na ginibumi sa anom na parokya, duwa sa kada vicariate. So dating vicariate, no? Yes. Yes. So ang gusto mo mangyari, sarong parte kang survey na ginibo, ma-validate sa FGD na pigapod, focus group discussion.
discussion, Mm. as in makuaman ang mas detalyeng masasabi kan mga laity. Opo. Oo. Itong survey, baga syempre, limitado man ang sasabihon ninda Yes. kung ano nasa question. Pero digdi sa focus group discussion, Mm. nagkaigwas sinda ki mas dakol na panahon na i-share sa muya kung ano Aha. talaga ang na-experience nila sa I bagay na ito. see. Alam mo ano nga posibleng hapot tabi anti? Okay lang pong isabi ta sa ere. Ngayon, ano nga posibleng okay lang hapot, po. di ba? In general, In no? general lang information. So questionnaire mi po sa lately, igwang anom na parte Aha. na biganalan mi ang saro religious awareness. Okay, very good. Okay. Just to let you know, ang samuyang questionnaire Bicol po, nasa Yeah. Bicol na Opo, mas maray. big translate po ni Mons mismo. Si Monsignor, ano? Ito translator. Okay. So the first part is religious awareness, ang ikaduwa religious decisions. Tapos, bond with the fellowship of believers, kung paano nakakahalubilo sa other believers. Opo. Religious practices. Oh. Tapos, forms of profession of faith. Yeah. And religious feeling. Yan. Wow. Oh. So, anum na parte tabi Oo. yan kang survey na ginibumi and gusto ko pong sabihin pala na bako sana ako ang nagtrabaho dyan. Oo. Kay riba ko po digdi sa survey work. Si Dr. Pedro Bernaldez, the research director kang Divine Word College of Legazpi. Opo. Tapos si Dr. Dali Lagilies kang Bicol University and si Madam Ami Bolinas. Iyon. No. Puro ini mga Kami po ang mga dating kanina, puro ini mga dating mga nasa academy no, tabi Ma'am Rose, Iyo di ba? po. Okay. Iyo. Nadangog ko sa mga questions. Gani, tama ba ang pagkasabot ko na pagpuon sa pigigibo mo bilang sarong sa imong relihiyon, sa pagtubod mo sa mahal na Diyos, pati sa feelings mo, gani may psychological pod kaya gari factors na gusto ka mong ilingon tabi base sa survey. Duman sa feelings, it's more of halimbawa, I experienced the presence of God in my life. Na mamatian ko ang presensya kan Diyos. Tapos, may religious faith. I will not give up my Catholic faith. Iyan. That's a Yan. feeling. Oo. God hears my prayers. So, yan po ang tulong ehemplo ki mga items man sa religious feeling. Mga checklist man sana po, mga checklist man sana, gabos. Iyo po, Ma-check na lang. strongly agree, disagree, arugayan. Iyo. Duman po sa focus group discussion, ano ang pinag-urunan tabi? Iyo. So, sa focus group discussion po, well, ang saro is to ask them how they also live out the faith. Ano po? Ayo. In terms of church attendance Yan. and Okay. reception of the sacraments. Iyon. So, Iyon. ang mga inimbitaran ming mag-intra dyan sa FGD, so mga parish leaders Yeah. sa iba-ibang parokya. Tas sinda so nakakaaram. So makusa nang sinda how often do they go to church. Pero Okay. sa indang pag-estimate, kumusta man ang attendance sa simbahan sa lalo na sa misa. No? Of course, aramta na siyempre before the pandemic, iba man ang Yes. figures Yes. attendance ka sa bunyan. Pero Yes. still, matataon ninda ang estimate. Kung, Opo. Opo, yeah. okay. Tama pa, saan po ipapresent ang final output kaan, ang result po kan survey? Sa DPA 3 Duman po. sa treat, sa assembly na mismo. Iyo. Wow. Iyo. Pero excited yan exciting Iyo. masyado ang magiging resulta kan survey. Very exciting ng talaga. Yes, yes. Sabi ko nga ni Kasubago, Mm. yun ang pinakaenot na talagang formal na research na ginigibo ka. Oo. Nga ni mahiling taan retrato kan sa tuyang lokal na simbahan.
Yes. Nasa na kami, mga padi ang nagtataram araw kay ng simbahan. Mm. Alagat, as dakol sa porsyentahe kan laiko na nagpartisipar tangani na mahiling tananggad kung ano ang kamugtakan kan simbahan tangya. Yes. Gusto sabihin po, scientific na ang approach ta. Tama tabi, Dr. Rose? Scientific Iyo na ang po, approach ta scientific para sa po, pag-formulate nin mga plano sa tuyang diocese. Opo. Iyon, talaga ha. Okay, sa sabutuya pong pagbabalik, sabi kan texter tang saro, tama nga ya, hens ang pighapot mo kay Ma'am Rose, ano man nga sa mga questionnaire sa mga padi? Tawad na po yan. Tawad. Tawad na po ta. Sabi ni Dr. Rose kanina, late and para sa mga religious, priest, di ba? Mga priest ang questions, ang survey na ginibo. Sa pagbabalik po, mga tugang, kan sa tuyang programang Lakaw Maghiras. Oras natin, alas 3:36 na. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol Alaksan FR. Isang Alaksan tapos ang laban. Joy! Iwas germs, iwas sakit. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads, undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation, technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus in Barangay Peña Francia Daraga Albay, with providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang PhilHealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang PhilHealth. Tara naman sa Malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutom, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RE-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021.
Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong Pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development.
Alright, balikan ta po mga tugang si Monsignor Chris and Dr. Rose Clemenia sa tuya tabing discussion niya na paghapon. Maraming hapon po graray po, Mons and Dr. Rose. Maray na hapon sa imong Henry, maray na hapong giraray sa gabos na naghihinanyog sa tuya. Opo. May nagtextig di, sabi niya, de po kihapot tungkol sa kung ano ang samuyang sa question sa mga naobserbahan mi sa mga kapadian sa diocese. Monsignor Chris or Auntie Iyang Rose. pwede tabi. Kaya nga ni naghahanda kita ngunyan Ayo. para sa nagdadanganang na DPA 3 Mhm. sa paagikan sa indong mga Parish Pastoral Council Mhm. na may partikular na representante pa siring sa PARDS, kinukuha ang mga impormasyon ni siring kaya. Iya. Mapapaabot-abot nindo sa Samuya, sa Chancery, partikularmente sa parts, kung ano man ang sa indong informasyon, suhestyon, o kaya kung anong komentaryo ipaabot-abi, tayan, marireceive kang grupo. Yes, very good. So regardless po kung positibo o negatibo, may pagpaabot yan, at least maaraman po kan sa tuya po na diocese. Iyo po. Opo. Auntie, may gusto ka pong idagdag? Alright. Auntie, may gusto ka pong idagdag duman sa kahaputan kan sarot sa listeners ta tungkol sa survey na kung tungkol sa hapot about daw sa mga reaction tinda tungkol sa mga padi. Iyo po. Opo. Sa survey na para sa mga clergy, Opo. duwang parte man duwang bahagi man ang questionnaire. Opo. Ang enot ang focus baga ang spiritual well-being kang clergy. Yes. So, Yes. ang first part kaini about the presence and power of God in their daily life. Iyon. Ang presensya, Okay. as in ang kusog kang Diyos sa indang daily life, sa Aha. pagkabuhat na pang-oral daw. Mhm. And ang second part naman, ang presence and power of God in their ministry. Sa Ayun. pagiging Dua. padi ninda, paano ninda namamatean ang presensya as in kusog kan Diyos, no? And ang ginibo mi po duman sa FGD, inapot mi man po sa mga discussants, sa mga participants tungkol sa indang perception kaitong ikaduwang parte na pighapot mi sa mga padi. So, how do they perceive the presence and power of God in the ministry of their pastor? Iyon. Ayan. So, Oo. ikwang pag-check and balance. Magayon. Duman po kung halawa so ang hapot namatian kay ng padi, yun man ang nahihiling kaya kan mga Yes, yes. Duman malawas sa hapot kay itong listeners ta. Diba? Duman malawas eh. Ta kung ano sa pigigibo kang padi sa sarong parokya, dapat na-feel ito kang mga parishioners. Diba? Yan. Iyon, very good. So, ang siyempre tama po ang gabos na respondents kaan, puro kapadian tabi sa satuyang diocese, ano? Tabi. Iyo po. So sa para sa clergy. Yes. Pero ito na nga ni na igwang sa counterpart sa laity, Yes, yes. FGD na parang nag-confirm or ilingon ta kung ano ang sa indama na perception Yes. kan presensya kang Magayon. Diyos. So may confidentiality man tabi ang simbag dyan sa mga Iyo discussions. po. Ito po, talagang siniguro mi sa mga Yeah. participant na confidential. Dahil Yes. ma-identify kung sisay nagsabi kung ano tungkol Very kay sa good. body. Very As a good. matter of fact, ginibo ni Mons na so venue kaining mga FGDP outside Aha. of the parish, out of the rectory, hindi sa bako sa rectory po, sa ibang lugar. Yes. Nganing masiguro kang mga nagpartisipar na dahil nagdadangog si Father. Di mahiling ni Padre ko sinagduruman. Okay. Okay. Mons, kung may mga, di ba, during sa sharing, baga ade sa sharing, sa mga survey na yan, medyo may mailing ka dyan na, ini nga dapat kay ni may intervention tulos kay ni ang diocese, di ba? Regardless nga kung sa padi siya o duman sa Leyte, tini nga garing nga arog kay ni. Pwede po mong gibuhon yan na dahil nga ipipresenter duman sa. Siyempre,
public assembly ito di ba? Public assembly. So kung may immediate na intervention kaagad ikalalo na po sa imo bilang Vicario General, boda si Monsignor Trongked and si Bishop, pwede na pong gibuhon yan pag nagluwas duman sa discussions na ito, Sir Bimons. Iyon ang gata. Ining research team pinag-aadala na ng maging pulido itong resultang ito. Yes. Ang resultang iyan, opisyal, kaya kung kandiyosis aaksyonan tulos. Oh, very Kaya good. makahulugan na maray ining pastoral survey na ginikibot ang unya. Iyo so ang gabos na yan, tama ba ang pagkasabot ko Auntie, na kung ano sulusulta kan survey, di ba ibabase sa mga actions kan sa tuyang diocese sa DPA3? Opo, parte kayan igwa pa man na iba so evaluation baga po kang Yes. kang mga commission. Yes, very good. Okay. Sabi kan sa rotang texter, good morning Hens, teacher po ako. Na-appreciate ko ang pagigibok ng diocese sa research. Diyan po, sure ako na tugma as in eksakto sa indang mga actions sa problema or sa positibo na responses kan sa indang mga respondents. Reaction po, Auntie. Pakiulit kang may question Sabi niya, saro na siyang teacher, positive nga, sigurado po nga niya ako ang approach da sa research, ang ginibong approach is research, kung ano man da ang positibo o negatibong naaraman dyan, mas talong eksakto ang magiging solusyon as in plano kang diocese. Opo. Kaya nga nito, apresyado mi ang sa tuyang liderato na talagang ginibo nindang paagi na Opo. magkaigo kita kaining research Yes. na na daing mga limitasyon and kami man na nagibo kang research siguro may man sa mga nagpartisipar na confidential. So dahil Yes. sinda nagkaagkan nga raninda. Opo, Monsignor Chris, tabi, reaction duman sa kwan sa texter ta? Tama nang gad iyan na pigya sambit ni Madam Rose. Dahil ang kamabutan namako anang gad so tunay na retrato kan sa tuyang simbahan. Kaya kung anong kasimbagan duman i-validate ka ining komitiba tanganing ang tunay na retrato makuakan nanunungdan asin waning aksyon o tamang kasimbagan. Kaya pinasiguro man saan ining team mga team of experts talaga ini na sa pasabong kan Espiritu Santo itinarao sa muya ang pangaran asin ngunyan maugmasin ang nagtatabang kan sa tuyang simbahan. Ang mga suhestyon ninda sa muyang pigsunod. Halimbawa, itong sunasabi kaso bagong FGD ang pinagkondusir iyan sa luwas kang parokya. Tanganing deng impluensya konsisa na autoridad yan lokal na simbahan na ito. Kaya very valid and magiging resulta ka ini. Yes, opo. Sabi kan texter ta, good afternoon Brad Henry, sabi niya. Ako po ang aram ko ding mga sweldo iyan, voluntary iyan na nag-serve sa diocese. Kaya saluduhan ko sinda, maski mapagalan sa indang pinagigibo sa pangaran kan pagserbis sa mahal na Diyos, as in suporta po sa tuyang diocese. Buot kong sumpunan iyan, Yes, Henry. Tama unon iyan, obserbasyon na iyan. Kaya sa momentong ini, I would like to acknowledge saro-saro iyan mga personang iyan. Yaon dyan si Dr. Rosemary Clemenya, yaon nakikipag-ulay-ulay sa tuya. Nasambit niya nakasubagon pag-iriba niya. Si Dr. Pete Bernaldez kan Divine Word College. Si Dr. Dolly Lagilles kan Bicol University. Asin si Mrs. Ami Bolinas. Iyan talaga entirong serbisyo ang tinatao inaambag sa tuyang diocese. Kaya sa ngarang kan sa tuyang obispo, kambilog na Diocese of Legazpi, pinapasalamatan ko ang grupong ini na talagang dakulaon na ambag sa satuyang local church. Yes. Aside from that, Mons, siguro gabos man na, di ba, sa mga commissions, di ba? And mga lay kadaklan voluntary ang sa indang pag-serve sa tuyang diocese. Tama po? Totoo. So
gabos na komisyon, walo iyan, Yes. igwa ki mga lay co-chair, gabos tabi yan, dahil man diyang kidisweldo. Iyo baga. In the first place, dahil man kidisweldo sa simbahan. Kung Oo. ini talagang sa indang karahayan ng buong. Aha. As in, correct me, Madam Rose, dakula manindang kaugmahan ang pagserbisyo sa satuyang simbahan. Iyo nang God. And the mismo nagpapahayag ka iyan. Iyo Siyempre, nang God. ang pagpartisiparta po sa mga gibokang simbahan Opo. dahil po sa ang simbahan baga bako lang ang mga padi kundi Yeah. we are the church, so Mhm. ang pagpartisiparta sa mga gibong arog kay ni is Aha. part of our being church and is part of our mission, you know? Yes. Kaya nga, idadagdag ko palang tabi, Henry, na Opo. saro pang parte kan sa muyang survey, inapot mi ang mga laity kung handa sinda maging maging misyonero man to Wow. play their role as God's light in Asia and the world. Yes. How ready are they? How ready are we? Mm. Ito nga ni baga ang tema kan sa tuyang celebration, gifted to give, no? So gifted kita. Oo. How many of our Catholic laity are ready to be missionaries? Part yan po kang survey. Yes. Okay. Another reaction. Sabi niya, good afternoon po. Na-recall ko sa discussion nindo kang Wednesday. Iyan ang pigme-mention po nindong mga tao, mga busy people man iyan sa sendang personal na buhay. Pero nakaka-serve sa simbahan, as in nakakagibunin magkakanigong output. Iyon man ang gadmon sa di. Ining mga member ta kang commissions, these are busy people. Those are busy people na sa sendang luwas personal na buhay, may mga trabaho pa nga ng iba, pero yaon sa tuya sa pagserbi. Matibay ining kwenta, ining sa tuya na listeners, tabi. Monsenyor, ang po sa hiling mo? Ang simbag ko kaiyan, dakulaon na amen. Yes. Talagang totoo iyan. Mga Iyon very baga. busy ang mga tawong ini. May Aha. mga sadiring obligasyon sa lambang pamilya. Yeah. Alagad na nagkakaigwang panahon maglingkod as in nauugma sa paglingkod. Yeah. Kaya ang Diyos ang mabalo sa indagabos kan mga karahayan na Yes. Sabi nga ni, pag inapod ka na kang mahal na Diyos, wala ka ng kawala na magserbi sa satuyang mga Si- satuyang simbahan. Si Simons pati Henry, pag Opo. nagsabi na Simons, Oo. you cannot say no. Iyo baga, pero saan no kayo dante, ang libre lang snack sa di ba? Yan ang medyo mag-snack. Iyo. Maray nga ni, kung Kung may snack, minsan dahil snack. Tubig na sana paminsan-minsan, ano? Okay, anyway. Minsan, Mons, si chef ang mapamerindal. Paano, Mons? Iyo baga. Ang kuyang amigo si Chef. Yeah. Aambag. Sa para sa merindalan. Okay. Anyway, dahil na po akong dagdag panghapot, baka po may nalingawang kita, as in may gusto pa po kitang i-share sa mga listeners and viewers tango niya. Ninutong ko po si Dr. Rose Clemenya. Auntie Rose, go ahead po. Yes, Henry. Ako nagpapasalamat po sa mga nagpartisipar sa satuyang survey, sa mga laity sa iba-ibang parokya na nagsimbag kang survey form, asin sa mga nagpartisipar sa focus group discussion. Dakula man po ang samuyang pasasalamat duman sa PARDS sinda po ang nagtabang sa mo nag-analyze kang FGD results. Iyon. And sila man ang nag-lead kang mga discussion. Kaya bako lang kami po. Dakul ang nagtarabang digdi. And ang kairiba ni Mons, si Father Fonasier, Opo. nagtabang man sa pag-back translate kan sa muyang mga questionnaire. So English bagang original, tinranslate ni Mons Bicol, back translate man ni Father Kev Fonasier to English, nganing masiguro na su translation ni Mons, man talaga Eksakto. sabihon kang English. Opo. No, so, dakula mi pong pasasalamat sa mga nagpartisipar, and I look forward to sharing our results Yes. not only Yes. sa DPA 3 pero sa banwaan kang Diyos. Very good, very good. Monsignor Chris Tabi? Kasubago, may mga kahaputan na
nag-anticipar na kang DPA3. Magayunon tabi itong indikasyon kan interest kan sa tuyang mga naghihinan nyo. Yes. Pero sabi ko, mag-antabay kita sa Miyerkules Yeah. na abot ng gabos na tatawang kikasimbagan kay itong tawong inkargado ng God na magsimbag kan mga apot na iyan. Kaya Yes. sa Webes, sa Miyerkules, sa tuya na mahinan nyo, hali ki Padre Rex, ang mga aktwal na kasimbagan sa Sendong Kaputan. Very good. Sa kuyang pinapasalamatan, si Dr. Rose Salazar Clemenya sa iyang presensyang ngunya. Na ining sa tuyang tiripon ngunyan, minapahayag ng God kan aktibong simbahan na kumbako sa satuyang paghirirasan na imam pwedeng mag-abanti yan. Salamaton pong maray sa inyong dua, Dr. Rose Salamat, Marie Clemenya and Monsignor Crispin Bernarden sa kuyang partner sa programa. Thank you po. Ingat po kita kabos. Salamat po sa inyo. Ingat po. Thank you. Bye-bye. Thank you so much. Mga tugang, iyan po sa tuyang bisita, ngunya na pagkahapon. And sa Miyerkules po, si Father Rex Arjona ang ma-expound lalo kan sa tuya. Tabing pinag-iristoryahan ngunya. Sabi ni Dr. Rose, Supards po ang nagtabang para sa mga mag-collate and mag-analisar kay ito na resulta kang survey. Salamat kan sa inyong pag-antabay, mga tugang sa pangaran po ni Monsignor Crispin Bernarden sa kuyang partner, asin po ni Dr. Rose Clemenya. Ini po si Henry Maceda. Thank you. Kami po nagsasabing, lakaw, maghiras. Kabanalan katuninungan. Iyan ang programang Lakaw, Maghiras, Abangan Giraray sa maabot na Miyerkules, digdi sa DZGB. Salamat kan sa indong pag-antabay. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451, series of 2020. Yan si Ko.